mängin tiiotel jalgpallis, vaatame ära vahepeal selle olukorra, kus siit vasakult ääret Looran kasti tulemise väga ohtlikult on tulemas. Seal on võimalus tekkimas ja Karl-Romet Nõmm täna on väga hea kordus olev ikka kasvulikne tulev, kui puurinuk võtab selle palli lõpuks. Ärevus tekitaks, aga nüüd Vasile lööb ja lööb hästi ja hästi lööb siit ka Karl-Romet Nõmm. Järjekordne nurga lööb Tallinnasse Loorale arvukult. Ma ei kuule naasi seda päris suhteks minutiteks. Ilander lööb ja seal Nõmm tõrjub hea tõrje Karl-Romet Nõmmilt. Juhkab seal Taari pinge. Nüüd edu rotsimas pingemat varianti sealt ette. Erol minemas ja sealt on mängu sekkumas, pannab palju kiiret ja Järvelainile. Veel loetud hetked ja milline tõrje siit ja sappine lööb ja sealt võtab uuesti Nõmm ära. Uuesti on võimalus, uuesti Nõmm. Lepik lööb, tuleb ära valla, ei lähe see pall sisse, ei lähe see sisse. Milline draama siin viienda lisaminuti lõpus. Mine vaikib ja suudab siit tulevik klaarida. Karl-Romet Nõmm on tänase mängu kangelane, kui seal vähem äravas. Focus piano, non c'è più. Io sono.